Wa zun da pa. Ọ ma gu moto, ẹ mẹ petrol wẹ ya dọ, ma dẹ mẹ. Epa. Ọ ma ya petrol. Nọma. Jesus. Nọma. Nọma. Kọ. Kọ, ọ nọ ni sẹ. Nọma. Ya sa ke gun mẹ. Ah. Nọma. Hey. Ya wọn da yi. Ye, wẹ pa petrol ya. Ọ ma de petrol wẹ ya dẹ. Nọma. Ọ ma de, de ya kure. Ọ ma de this thing now. Kie! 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 Nọma, kọ. Wẹ, wẹ. Hey! Kọ. Hey, Nọma, ota. Kọ. Nọma. Epa. Ma de moto. Kọ. Epa, ma de moto wa wọrriọ. Kọ. Ẹ o, da ẹ te wo. Kọ. Imoto ni ọ ma de, ọ gha de ọmwa. Ọ ya vbe brake, ọ ya vbe taya. Moto, ọ ma de moto petrol. Gunu wẹ. Ah! Ọ wẹ mwẹ ọghe osun, ọ wẹ iran de moto. Ladian, ladian. Mama. Ah! Wẹ ya la owa? Saki. Saki. Saki lo wa ni. Wẹ ya la owa? Mama, mama, hello. Eya ya khin. Mama. Ibose. Mama. Iye ọvbokhan mwẹ wẹ khin. Iya sọ. Iye ọvbokhan mwẹ wẹ khin. Mama. Iye ọvbokhan mwẹ wẹ sọ. Iye ọvbokhan mwẹ wẹ khin, mama. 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 Mama, mama. Epa dọmọ. Dọmọ. Ighẹ wẹ ọkpa wa talọ. Ẹ na wẹ ne I bu ra dee, ne I do rhie wẹ company mwẹ. Dọmọ sir. Wẹ. Yes, sir. E company wẹ. Erika rẹ. Get out. Saki. Dọmọ sir. Come back here. Emwi rọ wẹ khọ ne u ta ta. Emwi rhọkpa rre mwẹ khọ, etafia ye, etafia mẹ wa ye, vbe etafia ne imẹ ye, vbe ọ ghi te kan ẹgbọn kan laloke, vbe ọ ghi te ya kan big man, ya kan house boy, ordinary gate man, vbe ọ ghi te kan mwẹ, etafia ye. Ọnise, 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 you know what? You are free to say it. Iwe, uwẹ ọkpa na wa do a talọ na, uwẹ ọkpa wa tota, wa talọ, wa talọ. Ne dọkpa ne do si mwẹ mwẹ, ẹ na wẹ ne I bu uwa dee ma wẹ gba a talọ. Emwi ne u bu. Yes, sir. Ma. Yes, sir. Iwe mẹ mwẹ ọ khian gbo. Ọ ni wẹ rre do tama. I said you have something in mind. Wẹ ta yan mẹ wa tama. Irẹn wẹ, ọvbokhan wẹ, enu vbe orhiọn, ọvbokhan wẹ vbene imitẹ ya san yan rẹn, ne ọ ya san yan, vbene ọ ya rre nọ, irẹn ọ balọ o. Sokpan, Get out. Igue ẹ u miẹn na. Iye. Wẹ. Epa. Wẹ. Wẹ. Iye. Get out of this place. Epa, mẹ sẹ vbe yọ. Saki. Epa, do mọ. Saki. Hey. Can you imagine this moron? This moron. You are going back to the village. Ọgbẹ yi yi vbe meet ya san. Benny. Ovbi mwẹ vbo? Ovbi mwẹ vbo? Uwa rhie ovbi mwẹ yọ. Ọ ma be emwi kun nọ wo. Ọ ma be emwi kun nọ wo. Ẹ yọ suẹn. Uwa rhie ovbi mwẹ yọ. Benny, you can run, but you cannot hide. Ovbi mwẹ vbo? Ovbi mwẹ vbo? Ovbi mwẹ vbo? Ma, ma. What is this? Thank God it wasn't me. Imina. Hi! Ma sẹ ne a ya bu pastor. Bless me, Father. Bless me, Father. Bless me, Father. Osanobua, you bless me, me evil. What did I do? Turn my back on me. You see how my life has turned. If I really know God, de imẹ gele Osanobua vbe na mu yi. Iran mẹ ne gbe mẹ na da mẹ na. Eh? Look at. Hello. I dey hear so ya sẹ. A fi mẹ ni mina. My brother, wa kota ma re nia o. Avan na na, no show. Ọ gha kota vbe afian na miẹn ọre vbe na. A sa bẹrẹ ta wa ma pẹ fi ye. One new joint already next street. A tuẹ na. Iye karo. Ti ma se vbọ ni Osa. Ẹ o. No, no, ma. Tired of this life. What again? What? I ma na i vbe miẹn wahala vbe obọ ọvbokhan mwẹ. No, fi na firi. Ọ gha wahala ọ ghi ye. How do you mean? Ọvbokhan ghi ye. Yeah. Ghe, ivbi imina, iye ọvbokhan mwẹ, ọ wa bu mwẹ a dee, ọ ma wẹ iran do lovbiẹ ẹke mwẹ, ọ wẹ mwẹ wẹ iran gbe muan. Yeah. Iye ọ ma na lovbiẹ ẹke wẹ, ọ wẹ iran gbua. Ẹ o, those, yeah. Akpa we two witness me, the men na pass we through. Eh? A wẹ 4 days, ọ te kẹghẹ, ọ kere guan. Uwa ye tuan. This guy suffered here. Which one you no dey sef? Wait, time na. No, we are there, my dear, a problem wa my eva. I am a trailer ni, ọ collapse. Why you get disturb me now? Which one you no dey? Which one? Abeg, don't provoke me o. I know what your problem is. A girlfriend, man. Ọ vbe ara ba so mẹ vbe nu gẹgẹ. Wa rẹ mẹ na. Ọdẹ wa. Ọ ti wẹ ata ni. Ọ wẹ, wa mu ẹre ne u gun ẹghẹ ma, do wẹ ta dẹ ma tata rẹ ma. Ọ wa mu ukhu gia rua o. U fi obọ ẹre ka imẹ ọghẹ, a i kebe nọ, vbe kina ẹvbo okhuo nọ. Ẹre wa. Ẹ, ọmọ, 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 ọmọ. Ẹhẹ, unọma. Ghẹ guan. Ghẹ ma danmwẹ wẹ, wẹ ghẹ, a ma nọ wo ma ẹse. Gu ma guan nọ. Vbe khọ wẹ, wẹ guan ni mẹ o. Abi? Stupid people. Get out! Mẹ, unọma, mẹ wa je brother, what the hell did you? You are mediocrity. No, Do ya disturb me, disturb me na. Emotion of it, eye gbogbo. Owa, oye tẹ u. Dos, ota. You non-entity. Dos, ota. Ẹ o, wẹ kue yere wẹ ọse mẹ. Ẹ wẹ fi kpẹ giẹgiẹ. Ghẹ owẹ, ẹ o ya rrie owa na, igho na na, I na igho na, I dẹ do rhie na wa. Ọni mẹ ye egbe kọ na tie a van nọ. Then ya gha gu wẹ guan, vbene I tama evba wẹ, ota, wẹ ku wa respect me. U tie emwi na ota, I ma do so. Awa wa. Ọ ma, ẹbọ ya rhie tie ẹbẹ gbe mẹ tie. Isẹ. Wẹ. Pastor, erha ima miẹn sẹ, one problem there, another here. Mister Ben Owunomọ, inu ẹghẹ ọ ghi ye na, ima vbe ru hẹ, ma i do tota vbenian na, a vbe gba zio zẹ vbe ọmọ vbe erha. Inu ẹghẹ ọ ghi ye? Pastor, ya tete ọghe, ọ gbe fua nẹ, ya gbe ọmwa sokpan. Ọmwa hia sẹtin gha gbe Osanobua, ọ vbe gha gie ẹre. Ebe ne ọ wan ta sẹrriọ wẹẹ, Osa gha ye ẹfe ne ọmwa, emwi eva ẹfe ne okpia ẹre. Ọ ma ghi gbe vbe ọ ra ru vbakhabakha vbe umamwa agbọn, ọ ghi zẹ agbọn ne ọ ma rẹn, ọ gha titi. Ke obọ ne Osa ya fian gu uwẹ, ne u na do a mwẹ ẹguo jọjọjọ. Inu ẹghẹ ọ ghi ye ne uwẹ i fi owẹ la oga Osa na? U na fian ogbe. Wa ghẹ ọyunmwẹ ọkpa nẹ. Ra orọnmwẹ ne u ru vbe oguga mwẹ na, ne ọ gha re wa do ghe, ne otiti ẹre ne kaludo. Ne ẹvbo hia na gha hi, eu, akpaghọghọ mwẹ wa na khin. Wọ si na ya yọ egbe, pastor. Wọ wẹ rhie okhuo ni. Wọ si ẹ. Emwi ne u gualọ ẹ ra ru mẹ. Uwẹ gha du gere ne ọ mwẹ, wẹ ye da wẹ ọmwa rẹ. Ẹ vba wẹ ru nọ ma ru nọ. Don't accuse me wrongly. I will accuse you wrongly, sir. Wọ si na ya yọ egbe. Idẹghẹ nẹ nian wẹ, I te egbe mu uwa vbe kuẹ, ọ hin wẹ ọ mudia nẹ. Emwi ne Osanobua khian ru vbe egbe na ye na, ọ sẹtin miẹn ruẹ ẹfe ni hia ne u mwẹ ne ẹghẹ do gbe ruẹ odẹ heaven. I bẹghe nẹ wẹẹ, a bastard soup. Ẹ o. Jesus. Osanobua miẹn mwẹ ẹfe, ne ọ gbe ruẹ odẹ heaven. I bẹghe nẹ ne ọ si ẹre ne Osanobua ma na ku ni gbedegbede miẹn wẹ. Ah, ni like church. Nonsense. Are you not money for me? What the shit is this? I'm doing it. Chairman, man of God. Man of God. Ya tama ẹre ne ọ na mu okhian mwẹ. Ẹmwata I tama rẹn. Ẹmwata ne u huẹnmwẹ, ẹ i tama, ẹghẹ ẹmwata ẹkpankọn. Rhie wa sẹ na. Ẹ ọ na wa guọn vbe egbe khian. Pastor, ẹmwata na, a gha ta ye ẹghẹ ne ọ khẹke, ọ gha ma. Sokpan ọ gha ta ye ẹghẹ ne ọ ma khẹke, ọ do ye vbe oghe. Wẹ ya jọ ni khare. Pastor. My brother, wẹ a nene pastor mẹ wẹ mẹ. Wa mẹ nọ ya gun mẹ guan. You be shocked. Iran mianmian wẹ igho ni mẹ sẹ ye church nini. O i biri nọ. Wa si osi orion orion wẹ oko. Rhunmwuda ẹmwata ne u mwẹ nẹ, ọ ma wẹ na ẹta. Do uwa vbe rhurhu dọ ni vbe khurhu mwẹ ye vbe wa wẹ rre o. Ọ ma. Ẹ na, ekhọe khọn ba. Wọn, ye emwi ọkpa ni wa miẹn vbọ. I te gbe mu ọwẹ na. Ọ tua tua gbe. Ọni ọ si ẹre ne a na miẹn na wẹẹ, emwi ne ọ khẹke ne u ma hin ẹre ya ru. And evba sẹ evba, uwẹ wẹẹ, ọse kankankan, ẹ ma eva wa khin ko otọ a dia. So, I khian miẹn emwi ne ma ni a sua wẹ yọ. Uwẹ na. Wẹ na, you are alone now. Ọvbokhan ne ọ te a guẹ, u ma gha zẹ iyọ ẹre. Emwi vbe rhunmwuda vbe te rre vbe egbe mu wẹ na ya nọ. But ti iyọ ni kha wẹ emwi ne ọvbokhan ru ghẹ ọ ma o. Ẹhẹn. But ọkpa nọ, wa gbe pastor uwa. Ne uwa advice wẹ. Wa gbe pastor uwa nọ advice wẹ, nọ guide wẹ on how to go. My brother. Ẹdẹ ma wẹ imẹ gbe last. Imẹ tie ẹbọ nẹ. Vbe khin ya gbe a rrie evbare na? Eh? Ẹ ti ma gui na. You are a man. U take a bold step. Ẹ u bu ẹre. Ghe wa ghe the advice, then u do vbe ne a ya dẹgbe ya rhie ma rre. Well, ọghe remarry ne u ta nọ rrọọ na na. I think that's a very good thing. I have a very beautiful girl. What up? Unu ma gele. Sokpan wẹ ma ka ma mwẹ. Then that means you have not been alone. Unu ma. Ẹghẹ rrọọ, but this girl mẹ gu ẹguọn na. Very beautiful. She is the bomb. Eh? She is a bomb. Ah, ah, continue now. Jesus Christ. Yes, she is. Look what you want, can I? Hey! She's really a bomb. Nice to meet you. Meet you. Ah, nice meeting you too. Koyo. Wa ni kpia wa wa ni yen. Ẹ o, ẹ o, ghe titi ma wa bia gist. Koyo. Ọma, ye do wẹ ni sẹ wa, eh? Wetin me we hear na kpa? Ẹ o, ẹ o. Ya wa zẹgẹ wa miẹn ma vbe the other side. Wa vbe kena vbe. Ya vbe ma jọ vbe. Ọma o, unu ọma. That's right. Pastor, what a surprise visit. Eh? Where, eh? Dọmọsa, dọmọsa. Where are you, me? I'm so surprised. Eke tu, eke tu wẹ otọ. Okay. Ọsẹ mẹ te la wa. So, dia ma kie nẹ, wẹ a ku te mẹ te la wa. Onisa. It's just that, Onisa, dọmọsa. Koyo. Dọmọsa. Pastor, then when I was on my way to the church, the church is Emaka. Praise the Lord. Ah! What a surprise. Pastor. Pastor. Wo wo. Vbene I ya wẹ, Pastor. Vbene I gu wẹ guan na, e business mwẹ ya dẹrẹ dẹ. You don't mean it. Pastor, my world is crumbling on me. When, Pastor, one business falls, the other one falls there. Vbene I gu wẹ guan, e phone mwẹ nẹdẹ, ọ tu yan egbe, ọ tu yan egbe. Vbene I gu wẹ na, mẹ nọ ghi call me the phone. They said I'm no longer important. My world is crushing. Pastor, Pastor, eni ọgbe. Vbene Osanobua ya miẹn mwẹ yi, ẹre I ghi gualọ. Hallelujah! Osanobua gele tẹ mwẹ wẹ mu ẹsẹ. A i miẹn ke Osanobua mu ẹtin yan ne yan ju na. E tu wẹ kha tu yan rre church ban. Osa gha wọ ghẹ. Ọ gha mu ẹtin yan, Osa gha wọ ghẹ. Pastor, Pastor, la wo, iye mwẹ na gie Pastor. I say, my pastor, khama wẹ I miẹn kue, I am a prodigal son. I miẹn ọgbe. Ẹ gbọn ke. ke gu mwẹ guan. Khama ẹn wẹẹ, ọ rẹn ẹmwẹ na na kẹkẹ ne ọ ya miẹn mwẹ, ne ọ la owu ne ọ miẹn mwẹ yi. Ne ọ la owu ne ọ miẹn mwẹ yi. My world is crumbling on me. Osanobua, ọ mẹ fi mẹ ghẹ ya miẹn wẹ fan. Ya deliver wẹ from all your problem. Ma miẹn ne uwẹ ta ban. Mẹ na assistant pastor. I mwẹ ẹtin ọkpa vberriọ. Our pastor, ẹ i mwẹ ẹtin vberriọ. Gberra Osanobua kpa. Ne ọ ka mẹ te miẹn wẹ fan. Uwu ne ọmwa ne uwẹ wa ye na. Levba sẹ evba, the whole members ya fẹ ne rre church. The pastor tama iran ne iran mu awẹ ni 3 days, ba mwẹ ẹmwẹ wẹ na. So, ọ wa winna yọ kẹkẹ kẹrẹ vbe evba dee. Wẹ do suẹn church. Ma Osanobua gha miẹn wẹ fan. Wa, levba sẹ evba, my brother, zẹ vbe unu gie mwẹ. Then wa gha pastor na ni khama wẹ your message. Message. Ọma o. Amẹ nọ. Sabọyọ, wẹ gualọ vbe dian? A, ne mẹ nọ wẹ wa wa. Ọga ne ọ yan wa na, ne ọ wan ghi mẹ wa nọ. Okpia ne ọ yan wa na, imẹ winna lele, ne ọ wan ghi mẹ wa nọ. Imẹ winna lele. He's my church member. Ọga imẹ church ọwọ yo. I know. Wa gho Sabọyẹn o. Sabọyẹn. Ọ ye nọ wẹ, wẹ suẹn church nẹ. Ọkpẹ nẹ, ẹ sa yi. I'm not a Christian. Iye! Sabọyẹn, a vbe gba okotọ na, usun ne uwa vbe tie wẹ church ni. Ẹgbẹ mẹ kẹ ne egbe sẹ, I'm the assistant pastor ne evba ni. Iye! Sabọyẹn! Wọ́n lọ wá, wọ́n lọ rí ìwé àrí church mi ma. Ma vbe uwẹ ne ọ gba mu rẹ ye ugba ba vbe igue. Wa ka vbe igue. Uwu wa na sha. Wọ́n na fún mi. Okay. Wa mi with peace of the Lord. Wa mi with peace of the Lord. Wa mi with. Wa ko Sabọyẹn o. Saki. Efa dọmọ o. That's my assistant pastor. Uwẹ fan mu a. Okpia ne ọ kpa na assistant pastor wẹ nọ? Yes. Okpia ne ọ wa kpa na? Yes. That's my assistant pastor. Ovbi ma gba mu rre gba ba vbe igue. Erha uwẹ ka mu baba. Ẹ o, ne ma wẹ gba. Look, if you talk and be, what? Mẹ wẹ gba si Morocco vbe igue. Wẹ ka si Morocco? Ẹ, vbe igue, vbe igue vbe ẹghẹ nii. Wa vbe ka gba si. I ghi si vbe Ẹdo nian. My pastor. My pastor. My pastor. Ben, mẹ te do miẹn office. Wẹ te khian do miẹn. Vbene I wa miẹn wẹ na nian. Ben kha. I do gu wẹ guan. Ben, emwi ne I ni tama wẹ. Ọkpẹ ni ke tama wẹ, Ben. Ọkpẹ ni ke tama wẹ, ne u mu mwẹ rrie ẹvbo ebo, mu mwẹ rrie ẹvbo ebo. Ọkpẹ ni ke tama wẹ, mu mwẹ rrie ẹvbo ebo, egbe mwa wọ mwẹ nẹ, mu mwẹ rrie ẹvbo ebo, Ben. Mẹ ma miẹn igho mẹ vbe ẹvbo ebo. Ben, ọnii emwi ne uwa tama mwẹ. Ẹvbo ebo ya miẹn igho mwẹ. Ọna ẹwaẹn ne uwẹ a rrie ne imẹ. Ẹvbo ebo na miẹn igho wẹ. Ma blame wẹ. Wa ghẹ blame mwẹ hẹ. Mẹ ọ ma rẹn ne I ye. Vbe emwi ọkpa ne ọ wa sẹ wẹ, wa wa mu imoto ladian, u tie mwẹ, I gha gbe sasa lele uẹ, wa rhie ọkhọkhọ kẹ fian mẹ, wa rhie meat pie kẹ fian mẹ, vbe wa wan ice cream kẹ fian mẹ. Ẹko ipọji mwẹ ne u ya ku evba tie coke, ice cream yọ mwẹ ko nodẹ. Evbare ne u rhirhi ye ke fian mẹ. Be u ma ho ne imẹ a ye vbe ruẹ. Ne u mu mwẹ rrie obo ne I a ye vbe ruẹ, ne I vbe a da van. Ah, orhiọn ọkpa rhie ighẹ ẹbẹn ọlọghẹ. Mẹ Osa gua wẹ ra? Bẹn, irẹn wu Osanobua mwẹ. Bẹn, u mianmian egbe, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn khin. I ka bọ rhie ọghọ nuẹn, vbene ọ rhirhi a ye. A dobọ miẹn u mu egbe ẹgbe otọ, sorry. A dobọ miẹn u ma unu mu mwẹ ye ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Bẹn, egedegede uwẹ ye na bẹn, Benson, Ẹguibra, bẹn. Ah, baba tie wẹ Benson. Baba zighe school nuẹn, I ye vbe hia. Ah, Benson. Ne I zẹ ne egbe mwẹ ni khin nian. U khan wẹ zẹ ne egbe uwẹ, ne u zẹ ne egbe uye na. Ah, Benson. Ah! Ya dobọ wa wa bẹ emwi ku vbe egbe ọvbokhan. Bẹn, u yabọ mwẹ. U yabọ mwẹ. Ẹn, uyinmwẹ esu. Mu fua ne u mu mwẹ gha rrie ẹvbo ebo, Benson. A wa wua. Gunu ẹ, gunu, gunu ẹ, khọn ne u mu aro. Wẹ, yo be va gunu ẹ, Benson. De nọ ni a wa wua. Ugu ẹ rhie igho wẹ. Ghẹ iwẹ ni wọn ni wẹ. Ne I na rhie ọghe unu esi na ni, ọ ma unu te kẹ Benson. Iwẹ ni wọn ni wẹ. Uki ọkpa khian rhie ne u ya mu mwẹ rrie ẹvbo ebo. Benson, ke ne u na miẹn picture. Fian yan ne ọ ya wẹ passport ne u rhie gie ebo. Eke ne a rhie pale baba picture mwẹ rọ, da mẹ ghi dẹ gbe die owa wẹ ghi die office. Eke ne a rhie miẹn picture mwẹ Benson fian, fian, fian lẹ yan mwa na ne ọ gha re passport. Ke ma fi wan mọ te ebo ma na te mẹ do la plane. Ọkpa gbe ọkpa, ọ na wi obọ na, ọ na wi obọ na, paper i mu ẹn wẹ two brother died. Benson, baba do a viẹ, ọ ya vbe ghe wẹ. Osawe, uki ọkpa vbe rhie mẹ. I khẹ wẹ good for nothing boy. Iye khian. Ide ighe biẹ. Benson, a wẹ ne baba na sẹ rrie vbe school, I wẹ ba wẹ bu na sẹ. Emwi ne imẹ a tama uwẹ, wẹ do a ta, wẹ ne nothing do a ti mẹ nothing. Yeah, good for nothing boy. How? Ah, na Benson. Wẹ mẹ ni hu wẹ a su wẹ. U rhie okhuo. Deghẹ ọnii u ta yi, I ka rhie okhuo yi nian. Before. Before. Ah, ọghe baba na. Ẹ nene okhuo ne uwẹ gue ya rhie azigho. Nene igho ne u ma ho ne u lo mẹ. Nda wa lo ẹmẹ ọ rhia. A khe ne iran guọghọ. Osawe mẹ. Ija. Vbe Osawe ne u ta? Do ghe mẹ ta wẹ gbọn egbe u rhie okhuo. Okhuo ẹmwẹ iran tie wa wẹ kia vbe. Iran wẹ winna. Osawe mẹ. Iya. Ide to, ide kiri ọkpa mọ. Ẹ ka mu wa rhọkpa. Owa ne ọ wa mu ni san da wẹ baba. Iran ni da park la ọni. Owo kẹ nọ gba kpan. Iya ko yọ okhan ni obọ, okhan ni nọ fua, wa hia kpẹn yọ akhe. Wo, uki a ye na. Ẹdẹ ne iran tọ ni ma baba, ọ ghọghọ, but ọ wẹ, a miẹn emwi ya ghọghọ. Igho na mwẹ nian, ọ da. Ekia mwẹ, ẹ gia lo. Osawe. Iya. Osawe. E o, bẹ. Ẹgui, emwi ya ni ta si la, ọ ya bọ mwẹ. Ẹ mu mwẹ ye ẹvbo ebo, I ghi gualọ. Bẹ la, ọmwa ni gbe gba na, imẹ do rẹn ọmwa ni gbe gba na mọ, a ye ẹvbo ebo. Ah, ekia winna de, u miẹn ọvbehe ne u do miẹn vbe agbọn. Ẹgui bẹ, wẹ a dọlegbe uwẹ ye ne egbe rhan wẹ, mẹ vbe a mu egbe ẹvbo ebo. Osawe. Lahọ. Osawe. Ẹgui, wẹ ya dọle ekia yi ni mẹ tobọ mwẹ ya wẹ passport. Wẹ a repair nọ ni vbọ mẹ a, mẹ tobọ mwẹ a mu egbe ẹvbo ebo, wẹ a wẹ wẹ ni. Osawe. Ọ sẹ vbene iran gele ya rhie okhuo ni. Ikhuo na na ni gbe yin egbe rre. Even Osawe. mẹ kha. Aye, aye, wẹ hia vbe ra, ẹgbe o. Ẹ kha, unu wa la lẹfo. Ana ima wa la, wa work. Wẹ se. Yeah, ma wẹ. You know, yeah, so. Of course, I will do just that. It's already there, well. Hello? Ah, Jeremiah. Ah. You deceived me. Uwẹ mu mẹ hẹ? Once bitten, twice shy. Oh, you are even threatening me. You are threatening me. Oh, heads will roll. Certainly, heads will roll. But the question is, whose head? Ma miẹn wẹ. What's the meaning of all this? Wẹ khian ti gbe gua nian, who dey business ọkpa ne ọ ma khu fiọ? Dọna ma khu fiọ. 15 million naira down the drain. Iye, wẹ koko ẹtin khuẹ ọvbehe tota. Ọvbehe gha tota. Ọni tota. Ugbogbo tota. Ah. Ọvbehe gha. Ọ mẹ gbe kha ẹre uyotọ. Enya vbe kpo fiọ ni. 15 million naira. Ọ wa zagha vberriọ. Iye. This is unimaginable. And unthinkable too. Sokpan wẹ khian sẹtin gbe gua nian, wẹ ru emwi ne ọ gua yi. Ma. Ọ i do wẹ fo. U ma rhie fo. Hi Osanobua. Pardon, mo. Mama. Ee, orhuan mwẹ. Toyo. Ee, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Get out! Mommy. Ee, orhuan mwẹ ne mommy. Oh, mommy. Owo mwẹ ladian. When I second, I really like you. Na you can do like, you can do like, I mean, when I go in car. Okay, okay. Ima wẹ na wa na sọn wa fan, na i zẹdẹ ni. Mommy, mama, no, his business, the business. A business ni igho nọ la ẹre ugẹrẹ rẹ aso. Ah! You are right. Rhunmwuda a yọ ọmọ nọ na ẹse mwẹ, ẹse mwẹ, ẹse ọmọ. Ami oge, you are right. Ẹghẹ na ni ọ khẹke ne imẹ a yi ke buzo ya kpa. You are once again right. Abi. Mommy. Come on, come on, come on, me. Ìyá yìí rí ya. Mi ya. Ọwọ́ mi mẹ́ta. Ẹ ya. Wa ghe ma o. Ọvbokhan ne ọ wa ru wa kalaka kẹkan. Lahọ. Avbe ma mose kẹzẹ rre, oko ma ya dọlọ. Mọ. That's true. Iran ti mudia kọ, iran ya mẹ nọ sin. She will send back, yeah, you want wetin? Ọ ya khian nọ logbe the result. Mommy, I ma wu wẹ a rre vbe na nian. Orhuọnmwẹ, orhuọnmwẹ ne mọ ni. You no like motor? Ah, orhuọnmwẹ. Uwẹ sẹ, a wẹ ne ọ ma khian, ọ khian rrie. Ọ khian rrie nẹ. Orhuọnmwẹ, wẹ sẹ o. Ọna ẹkutẹn. Eh, mama. Mama, wo, ma gualọ na vbe, you know, take you to the best hospital. I'm not complete. Ẹre ọ ghi na kpokpo ya yi. No. I need a woman. Yes. I need a wife. Vbene, ring biẹ ra vbo? Ring. Ọ gu mwẹ, Ivie nọ. Ivie? Dede na kevbe Ivie vbe wedding? Ẹdẹ ọ ye na. Mister Ben Unoma. Ena gun ẹmwẹ. Eh? Ukpikpi mwẹ, ukpikpi mwẹ, ukpikpi mwẹ. I na wẹ, okay. Emwi hia ne u gualọ, I gha ruẹ. U gualọ crowd, u gualọ nọna, u gualọ nọna. Nothing, nothing. Mi ma, a wa ruẹ, okay. Ena gun egbe ne uwẹ mu na. Egbe ne a wẹ marriage ọre na khian. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹẹ wa ma mu egbe, wa mu egbe nẹ, wa tie mwẹ. I said it, I ta vbe ban na, uwu a do wẹ wedding vbe dressing wẹ ya dee. De na kevbe ye egbe ukpọn na vbe a wedding vbe church. U ma ru ye, u tama mwẹ, instead wa do rhie emwa do gba fu mwẹ emwa na na. Ẹ good, but this one is not good enough. This one is not good enough. At all. Saki. Sa, rre wa. Ugbẹn mwa mu egbe rre nian, ne a ya suẹn ogiọmwa na. Wa miẹn kue nẹ wẹ wa rọnmwẹ egbe. I ra ho ni nọ, a deghẹ igbodan rrọọ, emwi ne ọ gha zẹ, uwa khian na mẹ diọn rọnmwẹ egbe. Ifuan iyeha kẹkan ẹ i rhie yọ. Ọ gha gberra ifuan iyeha ni, emwi ọ vbe sẹtin ghi da yi, orọnmwẹ na a gha ghi ruẹ. Praise the Lord. Vbene a na miẹn igbodan ẹrọ nian, a khian suẹn ogie orọnmwẹ na. What? What? Uwu igbodan rrọọ. Mister Unoma. Mister Unoma. Are you seeing what I'm seeing? Come into my office. Mister Unoma, wẹ vbe lare, ovbi a, wẹ mudia khẹ ma rẹ. Mister Unoma. Uwẹ sẹ, ne u na rhie ọmọ ta yi. Irẹn wẹẹ u khian ru emwi ne ọ sẹ ne a ya lẹ ẹre nian. Sokpan, iran wẹ ọmwa ne ọ diọn ọmwa, ẹdẹ ghi diọn ọmwa. Vbene emwi ya sẹ ruẹ, Pastor, I ma dẹn, it's like a mystery. Iran wa mwẹ emwi kpataki ne ọ ru vbe emwi hia ne ọ sunu na. Sokpan, mẹ ma rẹn nian ghi mẹ rre emwa ra, mẹ wa rre emwa vbene a guan na, rhunmwuda ọ gha rẹn. Emwi ne ọ sunu, Pastor, ẹ khian ma. To cut the long story short, I do rhie awa mwẹ iran lo. What? I ma họn. Ghẹ emwi. She's dead. Let her go back to the land of the dead. Ya si wọn nọ giara. Huh? Be reasonable for once. The owner wọn nọ giara. I do not want to be reasonable again. Ọse mwẹ. Uwẹ do rhie ọdafẹn uwa rrie owa. Pastor, emwa ni ọvbehe rrọọ ne I khian rhie yọ, I vbe te do rhie awa mwẹ rrie owa. Pastor, wa tota ba. Ufuanga, wa danmwẹ ikpọ ne ọ rrọọ. You are too cool for my liking. Wẹ kugbe nẹ. Okhuo na, gu mwẹ guan, ọta ni nọ rẹn ba ma i rhie wan ni rre. Pastor, I vbe kpọnmwẹ wẹ nẹ, ọ vbe te do rhie awa mwẹ rrie owa. Wẹ ya ye emwi ne ọ sẹtin gba ni. Ọ gba, Pastor. Impossible. Ẹ gba ẹre. Wẹ vbe zin egbe, ta ẹre gualọ otọ emwi na na, rhọkpọrọkpọ, ebe ne ọ wanrẹn, ọ ta ẹre sẹrriọ wẹẹ, ilele rrọọ, egbe vbe na na sunu. Ilele ni, ẹ i ma khian lele na. Pastor, deghẹ esu do mwẹ rhie ovbi ẹmwẹ kherhe, that I fell from the faith in it. Ọ ma rhie maghi maghi ebe ne ọ wanrẹn. I still know the scriptures. Bẹghe ruẹ nian, te egbe mu ruẹ, ọ wẹ egbe vbe ladian. Bẹghe ruẹ. Your pride has caused you damage. Bẹghe ruẹ. Deghẹ pride ye rre uwu imẹ, mẹ gha rre emwa. I rre do ru emwa rre. I ra rhie ọvbokhan mwẹ ne ima wa gba do ma rre ban, I rhie a rrie owa because I love her. What damage? Vbe uwa sunu da ovbi ẹghẹ kherhe na? Anyway, irẹn wẹ ne ima na rre owa nọ. De te I gu uwa ra rre owa, eni na ya ẹre sunu. Vbene I na rhie nẹ na, I ho ne ima suẹn vbe eke ne ima na mu sotọ. Ye vbe, vbene ima ka ya vuọn ne erhunmwu. Fia! La rre okhuo na, a gha mu ota ni khẹ ẹdẹ ọvbehe, rhunmwuda vbene a ya sọfurre ye ayan ne ọ rre otọ na, ẹ i ma ye gualọ na. Vbe ọ mu uwẹ ne u nọ ma? Wẹ khian sẹtin gha mwẹ ọdakha ne imẹ na tota vbe emwa. Osanobua ọ khian ru ọdakha ye ẹmwẹ na na ta na. Only God is our judge. Wẹ rẹn Osa, wẹ i bẹghe Osa, ga ye la ya. Mu ẹn gie uwa eva rẹn, owu ga mwẹ na, ẹ i mwẹ uhi ọkpa ọghe ne ọdọ mwẹ ya sẹ egbe rae, wẹ ne I gie uwa rẹn. Oh, I didn't come here for church doctrine. No, but for Christian doctrine. Ẹ i mwẹ ne owu ga mwẹ khare, vbene ebe ne ọ wanrẹn khare. And mẹ rẹn ebe ne ọ wanrẹn sẹ. Wẹ te Keferi, u te ọmwa ne ọ ma vbe ye Osa yi. Sokpan ẹmwẹ hia ne u ta ọkpa odin nọ mẹ. I ra bu ruẹ dee, u ghẹ ye unu fiata fialo bi ne ọ kan ẹmwẹ Osa, u gha werriegbe ru vberriọ, I ra suẹ rae ne u ru emwi ne ọ rre ekhọe. Ya vbe gu ẹre wẹẹ, ebe ne ọ wanrẹn na ne ima ya kpe orhu, iran eva ẹre a gha yi, agbọn nẹdẹ, Old Testament, kevbe agbọn ọgbọn, New Testament. Agbọn ọgbọn ni, a gha vbe gha ẹre yi eha. Okaro vbọ, ẹmwẹ ne ọ ke obọ Jesu rre iyẹn ne ọ maa na tie gospel. Ne ogieva, ẹmwẹ kevbe emwi ni rhuan gbe ẹre ru na tie epistles. Ne ogieva, ọ ra rhie ma ne ọ ke obọ Jọn rre ne Osa rhie nẹ na tie Revelation. Sokpan ilele ọghe ẹmwẹ ne ọ ke obọ Jesu rre na tie gospel, iyẹn ne ọ maa, ọnii ima ghi ya ru emwi, ọnii ima khian lele na. Ya vbe ya gu irẹn wẹẹ, zẹ vbe owu ga mwẹ na, ilele ni, ẹ i ya lele. Madam, wa ye sẹtin ye rre. Emwi eso ne ọ sunu, ẹghẹ ne ọ kpẹre, a ke do miẹn wẹẹ emwi do gha zẹ omian do gha ye vbene ọ ye na. I ye rre, Pastor, I wa ye rre. Ya vbe gu ẹre yan wẹẹ ẹghẹ ne ọ kpẹre, ilele ọghe Mosis ne ọ kan ẹmwẹ ọnrẹn. Sokpan vbe ọ ye Mosis lu ẹwaẹn ni, rhunmwuda ekhọe ne ọ wegbe ne Izrẹl gha mwẹ. Jesu na wẹ do lu ẹwaẹn ni vbe rhie aro vbe odọ ọvbehe, ọmwaikọmwa ne ọ khian sẹ okhuo rae, a ma sẹ ọdọ rae, a miẹn wẹẹ oghẹ ọ do la wẹ ẹre, da okhuo ọ ya fi owẹ yọ ra. Ya ru ni tie ebe Matthew, uwẹn 5, uviẹn 1 yan 30, vbene ebe ne ọ wanrẹn khare rua, ebe Matthew. Uviẹn 1 yan 30. It has been said, "Whosoever shall put away his wife, let him give her a writing of divorcement." But I say unto thou, that whosoever shall put away his wife for the cause of fornication causeth her to commit adultery, and whosoever shall marry her that is divorced committeth adultery. Ọnii rhie ma wẹẹ, okhuo ne ọ ghẹre, ẹ i ra sẹtin khuọnmwi owa ọdọ ẹre. Ebe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn zẹvbe ilele vbene u rhirhi ya rre otọ, ẹ i ma gha vbe lele mwẹ. Pastor for real. I know you will not fail me. Irẹn nia, I've known you for many years. Pastor, imẹ mwẹ ọkpa ne I khian ta. U sẹtin te emwi ne ọ ru ẹkhọe, sokpan ẹghẹ ra ori ọghe ebe ne ọ huanrẹn vbe ma lele, emwi hia ne u khian ta, ọ wa vbe rae ne ọ rre uwu ebe ne ọ huanrẹn. Pastor, ẹ i te khian gbe odayẹn mwẹ ne u ta na, rhunmwuda ẹmwata ne ọ rre mwẹ, ẹ i wa ta. Pastor, what are we waiting for? Ọ wẹ ẹmwata ne ọ rrọọ na, so giakpa. Instead, uhunmwu ne ọ maa, wẹ ghi zin egbe, ẹ tọ ẹre da so, ọ ma ẹdẹ mwẹ ne ọ ta. Pastor, ẹ i re emwa ni ma yayi, uwu ebe ne ọ huanrẹn yi. A ta ma da o. Pastor, la mu Bible. Ẹ o, wẹ ta, mẹ a tie, you tell me the place, mẹ a tie. John 8:3 to 11. And said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again, he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last, and Jesus was left alone. And the woman standing in the midst, when Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thy accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more. Pastor, zẹvbe ne ọ tie ẹre ban, okhuo ne ọ ghẹre uwu ebe ne ọ huanrẹn, ẹvbo ni mu ẹmwẹ keghi kpada mu Osanobua. And ebe ne ọ huanrẹn na kha wẹẹ, okhuo ne ọ rhirhi ghẹre, ghẹ te a khian ye ugbe yan ẹwa. Ẹ Osanobua na ghi kha wẹẹ, vbe uwu iran ya ni do kha nian okhuo ni gha mu ẹmwẹ ẹghẹ nii, ne ọ rhirhi rẹn wẹẹ irẹn ma i wa be emwi ikun da irẹn ne Osanobua, ne ọ rhie ugbe ne ọ fi gbe okhuo nii. Vbe uwu iran ya ni gha re evba pastor, ne ọ i te mu ugbe vbe otọ wẹẹ ne a fi gbe okhuo na, ma rrọọ, rhunmwuda eya wa be emwi ikun da Osanobua. Pastor, ẹ i te ta vbe ẹmwẹ ne I ta na, wẹ ne uwa miẹn ne a ya miẹn mwẹ, ra ne uwa wẹẹ emwi wẹ emwi ne ọ maa nọ, emwikemwi ne uwa rhirhi ta nian, ya kue yọ. Sokpan I wegbe yọn mwẹ ọdọ ẹkẹ ya wu. Erriọ ya sunu. Mẹ ọ gie na tie ruẹ, ọ wa mwẹ emwi kpataki ne u gu mwẹ ru. Emwi kpataki? Wẹ ne khin, madam? Awanmwẹ. I ho ne I hẹn do miẹn okhuo vbe. Awanmwẹ. Die ne u si gbe vberriọ na wẹ? Ya ye emwi kpataki na wu mẹ. Kakabọ nian. Wẹ ne khin? U gha tie iwẹ mẹ. I ho ne u gha gu husband mwẹ guan wẹ ọmwa ne ọ mwẹ 504 vbe uwa. A wa rrie uyi nẹ. Wa tie iwẹ na gele miẹn wẹ awanmwẹ gele mu okhuo vbe. I dẹ nuẹn. Madam, madam. Kakabọ. Tibọ wa ta, wa ye rere mwẹ. Zagha vberriọ, madam. Ẹgẹrẹ ne wẹ zagha ya wẹ nu. Sokpan wa khama mẹ, wẹ wa wẹ ne imẹ. Ya wẹ ne u gha re. Ya wẹ ne u gha re. Mudia mu camera nu. Miẹn, ọna ọ hẹ ya mu nene picture. Camera na? Iran. Wa ya piọn ẹre, wa ya piọn ẹre. Emwa na, wa piọn emwa na. Uyi emwa na mu nu. Okay. Wẹ sẹ. Bẹ. Madam. Eh? Picture mu give me. Give me, give me, give me. Hey! Ben! Iye! Sorry. What cry now, madam? What's wrong? Hey. Oh. Wow. Ah, wo wa re? Hey, mama. Samson. Oye. Oye. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse ne u na rre. Yes. A wa, ẹ i do miẹn. So do I, that one do miẹn, wa tie ẹre fo. Ẹ o, I ka kọ họ lẹ bẹ. Ọ ma, la ro gun ẹre. Ẹ o, ẹ o. A wa, ẹ i do miẹn. Kẹ la wa. Ẹ o, ẹ o. I don't have time for that. A wa rre, la tuẹ o. Wọ́n. Ọkpa nuẹn. Are you mad? Ẹ ti te na ya, wa miẹn na mẹ vbe yi ra, wa wẹ vbe yi unu kẹ. Pastor wa ghe a woman at that time, so gullible, fragile, frail, and emotionally down, romantically starved. Pastor, ẹghẹ ne ọ ya rhie obọ kan mwẹ. Ena i ghi ma usẹ vbe akpo. Pastor, ẹghẹ ne ọ ya rhie obọ kan mwẹ. Ẹ i ya ma wa agbọn sẹ. Pastor, ọ da mwẹ gbe. Ẹdẹrriọ I gberra mwẹ, Pastor. Ọ ma ye mwẹ egbe sunu. Ẹghẹ nii, ẹ ya do ya mu mwẹ. Kẹdẹ ra de, Pastor. Iye ọmwa ne ọ rre ẹrinmwi, ẹvbo wa ghi mwẹ ghi rre agbọn kẹkan. Ọmwa ne ọ wu ma sẹ mwẹ. I ma wẹ egbe ẹtin be egbe mwẹ, Pastor. Sokpan, I ya ba uwa mwẹ nẹ. Ọma, my daughter, Ọnise. Pastor, ma tie nẹ. Today is Friday, the 24th of April. 24th of April. A Friday. A Friday. That day has always been a bad day to me. A day down, a day down. Ẹ o, ọtẹn mwẹ, ẹ guan vberriọ. E Devid, ọ ta vbe ebe ne ọ huanrẹn, ọ wẹ ẹdẹ ne ọ gbe, ẹdẹkẹdẹ ne ọ gbe, ẹdẹ oghọghọ nọ, ẹdẹ Osa nọ. Osa fian gbe ẹdẹ hia, ọ ma mwẹ ẹdẹ ne Osa tie ẹbọ na. Orhiọn ima kevbe obọ ima, ẹ i ma ya gha wẹ ẹdẹ ima. Ọ re Friday o, ọ re Sunday o, ọ re Wednesday o, ẹdẹ ne ọ ma re ya. Ma i ye obọ ima dọlọ yi ne ọ ra ma ne ima, ne ima ni ke na miẹn afiangbe ne ọ rre ẹdẹ nii. A miẹn ẹdẹ ne ma tẹn mwẹ. Pastor, wẹ ghi wẹ tama wẹ evba nii na. Emwi ne I na kha tẹn mwẹ, ọna, okhuo ọghẹe, ọ fi owẹ yọ. Irẹn ọkpa do ẹki oghẹ nian. Iran vbe okpia nọ, wa ghẹ gie ima yin vbe erha ghe Pharisees ne ọ rre Bible. Iran gha ru emwi vbe idagbo, ọ ye rẹrẹrẹrẹ, iran gha sẹ ẹkhokho, iran ya ru ọvbehe. Emwi ne I ho ne I ya kha ọre wẹẹ, okhuo ọ na ya fi owẹ ye oha, a mu ẹn rre, a rrie ọre ne ọ khẹke. A gbe awa ne obọ erha, a gbe awa ne obọ iye. Okpia ne iran wẹ gba do ẹki oghẹ ni vbo? A ghi wẹ, obọ ọmwa, ẹ ra ya dọlọ emwi ọmwa yi. Emwi ima ẹ i ta dọlọ yi. I ra ho unu kakabọ rre odinmwi nian. Ghe okhuo na ro, u kakabọ rre odinmwi, ẹghẹ ne a ka ya ku. Deghẹ a ru ẹmwẹ ọmwa ghẹ, ọ ma rrọọ ọmwa nii. Deghẹ uwa wẹ ma ka viọ ibiẹ ye uwu ma ra, wa ma tie egbe ọkpa, uwa gha sirri ọkpa. Ogun mwẹ vbọ. Ọni ya bọ mwẹ, egbe sunu lahọ. Ọni emwi kemwi ya rhirhi uwẹ ya bọ mwẹ. Egbe sunu. Lapakapate pototo sakaba. Lirobomo sinda kapashanda yokomo sandaya. Whatever God has joined together, let no man put asunder. No! No! Ẹdẹ esi nọ, ẹdẹ Tuesday vbe. Saturday.